kecerang laju katanya. Ki sewah ganya ni nyak beli. Sawal salah. Ditulung peti jom kau. Kidang lipa ki artis ni je kau. Ya. Lijung ulih sawa bapak. Ku di pulan kena iya aja api lagi kita tengah cuma rami. Siap. Ya doh. Jama-jama bang. Sangon juhamu ku di pulan kita. Jadi ku di ajo tapi ambih nak kita tagan konggalan. Sesuai iya sesuai juk dikelai kita juga ngingok kelempulan sejuga cuti nyanyi kelaratan kita ya. Kira itu terima kasih bang. Baik Dija buat sempat hadir vokalis Anja grup Buai Benyata Pekon Luas. Dija sikam ngilu kesediaan Nakanda Epa Yuniarti dan kawan-kawan untuk dapok nyumbangkon lagu kesayangannya. Muli-muli diharap cakap sunyi. Dija. Jamu Merani bersabar yuk. Ija, Sita, Zulida, Iri Paiten Ruan. Apriani Moni. Ija, cakak unyin kutipa. Zulida, Apriani, Sita, Ija Sawa. Merti juga. Iri Paiten Ruan. Hayu, mumpung wat uhang nah. Berhubung melamon atensi kadu kuru. Nah, nodang melilik ga. Cie. Iya, inilah Karo Minak Mori. Beberapa rangkaian lagu saya disumbangkan anjak muli-muli grup orkes Boy Benyata Pekon Luas. Jadi kilo mahap ya Minak Mori kunyina. Jak karunya kaduni jebul-jebul langgi je. Agak istirahat payana. Mana saya balak dengan tututan ada di je. Trok mudan. Nah, jadi mak muni dapuk ku tulak api haga alasan mana bala kena haga titulak am. Jadi ya doa gian aku kabul kau. Ya. Jadi jama para musisi sikam persilakan instrumen penutup.